Bantu operator kan? Kalau mau ngantor tuh, oke. Operator? Ya, kalau mau diikut ikut. Pulangnya tapi dengan bus lah. Maksudku tadi kalau memang kau ingin kalian bawa aja motor gepeng dah aman lah. Siapa? Aku dari pulangnya nggak terlunta-lunta. Mana gepengnya? Itu udah sibuk aja. Alah, nggak usah diapain itu. Kalian pula mau bikin dia. Tahu pula deh sekarang urusan Oh enggak, apa-apa. dia mana ikut motornya ada. Lagi. Ganjal. Nggak diganjal kok. Lagi, kanan lagi. Kanan nyambut kali.